Bore da, pnawn da, noswaith da. Nawr mae'n 20 mlynedd eleni ers sefydlu Radio Cymru. Mae bron yn 35 mlynedd ers sefydlu S4C. Ac yn yr oes dechnolegol sydd ohoni, beth sydd gyda ni I ddangos yma peth? Wel, mae gyda ni un sianel dyledu Gymraeg, un gorsaf radio Gymraeg. A dim un sianel dyledu na radio Gymraeg trwy gyfrwng yr iaith Saesneg. Dim ond y BBC. Nawr mae'n amlwg nad yw'r BBC fel sefydliad Saesnig sy'n dod o swyddfeydd yn Lloegr ac sydd yn Saesnig ac yn Llydeinig. Does ganddyn nhw ddim diddordeb o gwbl yn sicrhau bod y Gymraeg a dadleuon Cymreig a pethau o ddiddordeb arbennig I ni yma yng Nghymru yn datblygu yn yr oes ddarlledu hon. Dwi o ddim diddordeb i'r sefydliad Prydeinig nac y chwaith i'r BBC. Ond mae'n hanfodol I ni yma yng Nghymru bod darlledu Cymraeg a Chymreig yn datblygu gyda'r oes ddigidol hon yn ei holl amrywiaeth a'r holl blatfformau sydd ar gael iddi, ond ar y funud rydyn ni'n cael ei gadl ar ôl, dyw hi ddim yn gweithio I ni. Mae hynny mor amlwg ar dydd. Felly beth mae'r gymdeithas yn gofyn amdano? Felly pam I ni'n gofyn amdano fe nawr? Wel, yn 2017, mi fydd adolygiad o S4C ac I fod I ddod I ben ddiwedd y flwyddyn. Ac mae hi'n anochel bydd datganoli darlledu yn rhan o'r drafodaeth hon. Felly mae rhaid I ni fynd amdani nawr, dyma yw'n cyfle ni. Felly beth I ni fel cymdeithas yn gofyn i'n haelodau a'n cyfnogwyr ni wneud?